li cas tej zaum peb cov tub cov ki peb ho muab, peb yuav pab nqa los mus rau hauv thiab, yog los mus hais rau uas niam thiab hais li ntawd yog. Cov ntxhais na, nej cov muam thiab uas yog cov niam ntxawm cov nyab nej sawv daws, rau cov tub nej sawv daws uas mus koom tes na. Qhov cov paj nej sau hais tias dag thov khoj khua hais li ntawd yog nyias nyob nyias na, nyias nyob nyias qhov txhawv ntawm uas lub paj na peb yuav pib ib ze no ces peb yuav pib du lug los mus rau los hauv tsev na, yuav los pib muaj Maj mam tso no, ib lub luag. Hnub no nyiam tau puv 120 xyoo tso peb tseg. Hnub no peb yog tub yog kiv yog ntxhais yog vauv, peb muab ib tuag mas las no tuaj pua rau niam kom niam mus cuag poj cuag yawm, kom mus txog poj txog yawm, kom tsis pub ntsej muag ntsej ntsag mus dawb mus huv dawb, kom txog poj txog yawm. Ntshe peb cov ub tub ub kiv tom qab kom ua tsawg kom tau ntau, ua ntau kom noj tsis tag, lam ua lam tau noj lawm, kom tau nrog luag ua nom ua tswv, kom ua yam twg los tau yam ntawd niam. No kuv yog neb niam, neb yog ntxhais yog vauv. Hnub no tau kuv hnub kuv yuav txaus, tau kuv txoj kuv yuav mus, kuv mus kaj ntug tag kis kuv yuav ncaim nej mus tsis muaj hnub tod los lawm. Kuv tseg zov plig tub plig kiv, plig plaub plig laus plig tsev plig txhuv, tseg plig nom plig tswv, plig tis ho kev kawm ntaub kawm ntawv, kev tswv cob rau neb ob tug ua ntxhais ua vauv. Kom neb nyob, neb yog tsiaj vaj tsiaj fwm tsiaj nom tsiaj tswv no na. Hnub no, hnub no, koj tus niam peb cov tub ua kiv mus lawm hnub no tsis muaj dab tsi na, kuv ua koj tub Tsav Hawj thiab koj cov phooj ywg no, peb yuav muaj ib qho me paj mus nas tuaj ho muab koj niam koj coj mus tas li kom tau nyob kom tau txaus. Hnub no peb cov tub cov kiv yuav sawv daws tuaj nrog koj ib qho ib txog, peb nrog mus ib txog koj niam mus, mus qhov twg kom mus dawb mus zoo, mus yam twg los tam ntawd peb mus rau peb cov tub ua tub thiab cov xeeb leej xeeb ntxwv qhov no, ua yam twg los kom tau yam ntawd, xav dab tsi los kom tau, tus nyiaj tus txiaj los kom tau, ua phooj ua ywg kom tau ntau ntau, peb ua koj cov tub cov kiv qhov no lawm. tom hawj, kuv yog nej niam. Hnub no kuv tus hnub lauj, kuv tus cuab tus yig, muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab. Hnub no tso kuv hnub los kuv roj yuav txais rau hnub yuav mus. Kaj ntug tag kis kuv yuav nrog nej cov me nyuam mus. Hnub no kuv hais li no, kuv tseg ob peb phooj peb laug peb txiaj peb txhu, peb nyiaj peb kub rau nej. Kuv tseg ob kev kom tsuj kom ci kom ntaub kom ntawv peb kev nom kev tswv rau nej. Nej yeej mus thaum mus coj mus thov tau nom tau tswv tau vaj tau huv lawm. Kuv yog koj niam, hnub no yog tau rau kuv yuav txais rau kuv yuav mus. Kuv tseg tus, tseg vaj tseg tsev, tseg peb nyiaj peb kub, peb koob peb loo, peb txiaj peb txhu, tseg rau koj vaj tsev, koj ua tus yug kuv, kuv tseg rau koj. Qhov nim no kev nom kev tswv kuv tseg rau koj, kev txawj kev ntse, qhov kev vam meej tseg rau koj lawm. Ces hnub no kuv tham li no rau neb ob tug ua tub ua nyab, nrog kuv nyob hauv lub vaj lub tsev no, kaj ntug tag kis kuv yuav ncaim nej mus, tsis muaj hnub rov qab los pom nej lawm. Kuv tsuas muab koob muab hmoov li no rau neb xwb na. Yeej kag koj mus rau tus koj txiv tib si. Hais no nej ob tug tub tus nyab, kuv yog nej niam. Hnub no los hais tias thov ua tib neeg nyob txog hnub tau roj yuav txais txog hnub yuav mus. Ces kuv mus kuv tseg ob niam no plig koob plig yau plig txiaj plig txhu, tseg plig nyiaj plig kub, plig tub plig ki, tseg kiag niam kev nom kev tswv, kev txawj kev ntse cob rau neb ob tug ua tub ua nyab rau cov neeg xeeb ntxwv. Ces kaj ntug tag kis ces kuv yuav tsav tsuam li no mus, kuv yuav no mus kuv tsis rov los lawm no lawm, qhia rau nej. Nyab, nyab kuv na, kuv yuav tsis muaj dab tsi koj, koj muab rau koj na. Hais no rau neb ob tug tub tus nyab, kuv yog nej niam, ua tib neeg los nyob ntiaj teb, tau roj tau yuav txais tau mus. Kuv yog nej niam, kuv tsim neb, neb txawj neb ntse, neb tau nom tau kwv, tau vaj tau tsev, neb nco ntsoov hais tias neb lub neej no yog nom yog tswv, neb khaws mus kuv cov lus mus, kev txawj kev ntse cov no nyob ntawm neb na. Ces neb los hnub no neb twb tau pov nom tau tswv li no los ces yog kuv tseg nyuam plig poob plig loo tsis ciaj tsis kub plig os, nyiaj plig kub ib sim tsob rau neb npab neb tes. Kaj ntug tag kis txog kuv caij kuv yuav mus, kuv yuav tsis rov qab los lawm, nej tsuas pom kuv li no lawm xwb na. Ti ti kom nqa nqa cov no tawm na, nqa cov nrau los tuaj rau kev coj. Hnub no koj puv xyoo ntawm koj, koj tso peb cov me tub me nyuam, seb koj mus yuav los tau zoo na, koj tub me nyuam, Hnub no kuv yog neb niam, rau neb ua tib neeg nyob ntiaj teb no, txog hnub ces txog hnub los yuav los, txog hnub tod yuav tod, tau luag roj ces yuav tsais, tau luag neev ces yuav mus. Kuv tseg plig tub plig kiv, plig poob plig loo, plig xyoj plig txwv, plig nyiaj plig kub, tseg kev txawj kev ntse, tseg kev nom kev tswv rau neb. Kaj ntug tag kis txog kuv caij kuv yuav mus ces peb yuav tsis sib ntsib lawm no. Koj lub los tso, koj lub los twb pem no, cov qhov tsis nqa cov no tawm ne. Hnub no niam hlob Tooj Pov na, hnub no kuv yog koj tub Xeem Teev na, tsis muaj dab tsi os, peb ua niam tub txiv tub ib sim. Hnub no koj ua niam, koj tau ncaim peb cov me tub me nyuam sawv daws lawm, nyab wb thiab cov tub cov nyab lawv, peb tsis muaj dab tsi, peb muaj ib lub paj me me rau koj ua niam coj mus nyob rau yeeb ceeb tas liaj tas teb kom koj mus tawg paj txi txiv, koj mus koj lub neej kom zoo na niam hlob na. Sib ncaim li no na, koj ua niam na mog, mus zoo koj na niam hlob na. Kawg qhov no peb yuav hawm koj mus rau qhov zoo na. Peb xav thaiv koj, kuv yog nej niam, niam hlob yog nej niam, ua tib neeg los nyob ntiaj teb, txog hnub los yuav los, txog hnub rov yuav rov. Hnub no kuv tau coj ces kuv yuav txais, kuv tau mus kuv yuav mus. Ces kuv mus kuv tsis plig tub plig kiv, plig nyiaj plig kub, plig poob plig loo, plig tsiaj plig txhu, tseg kev txawj kev ntse, kev nom kev tswv cob rau nej. Yog tus twg txawj kawg tau ces yuav tau nom tau tswv, tus twg tsis kawg khawv ces ua teb los txhob chim. Ces kaj ntug tag kis, tag kuv caij ces kuv yuav mus, peb tsis sib ntsib li no, tub tas li no na. Hnub no Paj Vam Xyooj nyob rau Loob Xais na, wb lub paj no tuaj rau niam hlob Tooj Pov, ua qhov zoo kawg peb ib sim tub ces ntawm no niam hlob tau ncaim wb mus rau lub ntuj ceeb tsheej los kom niam hlob mus dawb mus huv, mus dawb mus zoo, ho tseg koob tseg hmoov rau peb cov me tub me nyuam nyob tom qab tau zoo nraug los tau noj tau haus. Kuv yog nej niam, yog hais tias ua neeg los nyob ntiaj teb, txog hnub los yuav los, txog hnub rov yuav rov. Hnub no kuv tau roj kuv yuav tshais, kuv tau neev kuv yuav mus, cas hais rau neb ob tug ua ntxhais vauv. Kuv mus kuv tseg pis qoob pis loo pis tsiaj pis txhu pis nyiaj pis kub, tseg kev nom kev tswv kev txawj kev ntse tsob rau neb, ces kaj ntug tag kis, kuv yog neb niam, kuv yuav tshais roj li ntsuam tshais neev li no mus peb sib ntsib tseem ntsib hnub no xwb na mog. Yog puv ces neb mus neb mas. Ntxhais vauv, paj no coj mus rau niam kom niam mus ua neej kom nyob tsev li dej mus txwv tshav ntuj dig lawm, mus dawb mus dawb mus. Hais no, kuv yog neb niam los hais tias hnub no txog kuv caij, kuv tau roj kuv yuav tshais, kuv tau neev kuv yuav mus. Kuv tseg tus kub tus poob tus loo tus tsiaj tus txhu tus tub tus ki tus nom tus tswv tus txawj tus ntse rau neb, kaj ntug tag kis ces kuv ncaim neb mus ces peb sib ntsib li no xwb os. Kaj siab. Hais no na, neb yog ntxhais vauv, hnub no kuv tau roj kuv yuav tshais, kuv tau neev kuv yuav mus, kuv yog neb niam. Kuv mus kuv tseg plig nom plig tswv plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu plig nyiaj plig kub cob rau neb ob tug ua ntxhais ua vauv. Ces kaj ntug tag kis uas txog kuv caij kuv yuav mus, txog kuv hnub kuv yuav rov ces no peb sib ntsib li no xwb no na. Hnub no wb yog ntxhais vauv Lauj Vwj. Hnub no wb tuaj muab lub hauv no los rau niam ua zaum kawg, niam mus no mus zoo, mus dawb mus huv mus caj mus nroo, txij no mus tiam no txhob muaj mob muaj nkeeg lawm no. Wb yog ntxhais vauv wb hais li no rau niam xwb. Mus no yog zaum kawg lawm, wb ob tug ntxhais vauv wb muab khoom plig rau niam ua zaum kawg. Hais no kuv yog neb niam, hnub no txog kuv caij kuv yuav rov, txog kuv hnub kuv yuav mus. Kuv mus kuv tseg plig tub plig ki plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu, tseg plig nyiaj plig kub rau neb, ces kev txawj kev ntse kev ua nom ua tswv ua vaj ua huv rau neb, ces kaj ntug tag kis txog kuv caij kuv yuav mus, ces kuv ua nej niam kuv ntsib neb li no xwb. Pog, koj yog kuv ib leeg pog, koj mus lawm kuv ua tub kuv muab lub npaj no rau koj, kuv thov kom koj mus dawb mus zoo, mus kaj mus huv, mus nyob muaj chaw vaj muaj tsev. Es kuv ua tub thov koj tseg koob tseg hmoov kuv ua tub nyob rov qab kom tus tub tus kiv kom vam tub xeeb ntab, zoo nkwv tsuag xeeb mus, kwv nyiaj kwv txiaj los kom puv txhab, tus tub tus kiv kom puv txhab, kwv nyiaj kwv txiaj los kom puv hnab, tus tub tus kiv kom vam tsuag xeeb ntab, nkwv tsuag xeeb mus. Hais no, neb ob tug niam tub xeeb ntxwv nyab xeeb ntxwv, kuv yog neb pog. Hnub no yog kuv tau roj kuv yuav txhais, kuv tau neev kuv yuav mus, kuv mus kuv tseg kev nom kev tswv kev vaj kev huv rau kom neb ob tug tub xeeb ntxwv, tseg tus tub tus kiv tus qoob tus loo tus txiaj tus xwm, nim no tseg ob kev txawj kev ntse cob rau neb tes. Ces nim no kuv ua neb pog kuv ntsib neb li no, kaj ntug tag kis txog kuv caij ces kuv yuav mus, tsuas ntsib li no xwb no. Pog na, peb sawv daws yog ntxhais xeeb ntxwv Tsav Teeb thiab Paj Nyiaj thiab vauv xeeb ntxwv Kooj thiab Paj Kub, peb sawv daws nqa lub npaj tuaj hawm koj ua pog, koj mus lawm kom mus kaj mus mus dawb mus zoo, es ho foom koob hmoov rau peb cov me tub me nyuam los cov luj cov lam nyob tom qab kam ua lub neej zoo lub siab xav ne pog na. Kuv yog nej pog, hnub no yog hais tias txog caij los yuav los, txog caij rov yuav rov. Kuv tau roj kuv yuav tshais, kuv tau hneev kuv yuav mus, es kuv tseg nim no plig qoob plig loo, plig tsiaj plig txhuv, plig tub plig kiv, tseg plig nyiaj plig kub, tseg plig nom plig tswv, tseg kev txawj kev ntse rau nej. Cov me vauv xeeb ntxwv, cov me ntxhais xeeb ntxwv nyob tom qab, ces kaj ntug tag kis txog kuv caij ces kuv rov tshais li ntawd, txog kuv hnub kuv yuav tshais ces roj li ntawd mus, peb kuv ua nej pog ces kuv ntsib nej li no xwb os. Txheem mus xeeb ntxwv yog yav tas yom, no kuj yog ib hnub tu siab tshaj plaws. Niam tais los nrog peb nyob ib sim neej no, hnub no tsis muaj lawm, tsis muaj ntxiv lawm, tsis hais tias no los hais tias wb ua ntxhais vauv xeeb ntxwv tsis muaj dab tsi tuaj rau niam tais, tsuas muaj ib pluag me lais no tuaj npaj rau niam tais ua kev, coj txog niam tais tus txiaj ntsig yav tag los txoj kev zoo, es kom hnub no nws mus los mus ua neej muaj txiaj nplua nuj, ua ntxhais kawm ntxhais txawj ntxhais ntse, es ib tiam nws txhob los ua neej txom nyem li no, thiab nws mus los kom nws tseg ua koob hmoov rau wb ob tug xeeb ntxwv nyob tom qab kom hais kom muaj tub muaj ki, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj nplua nuj, muaj ua dab tsi los kom tau dab tsi raws lub siab xav. Hnub no tuaj ua txoj kev nco txog niam tais. No, nej cov ntxhais xeeb ntxwv, vauv xeeb ntxwv, kuv yog nej pog, hnub no yog hais tias txog hnub los kuv los, txog hnub rov kuv yuav rov. Kuv tau roj ces kuv yuav tshais, kuv tau hneev kuv yuav mus. Kuv yog nej pog, kuv tseg plig qoob plig loo, plig tsiaj plig txhuv, plig nyiaj plig kub, plig kev txawj kev ntse, kev nom kev tswv rau nej. Ces kuv ntsib nej li no, kaj ntug tag kis txog kuv caij kuv yuav mus ces peb yuav tsis sib ntsib lawm, ntsib li no na. Ua no yom, sawv siab nej cov niam cov txiv sawv daws mus tsis yom. Niam hlob na mas peb yog tub yog kiv, yog li ntawd lub caij nyoog no koj tau ncaim peb cov me tub me nyuam mus lawm, yog li ntawd no ces thov peb koom siab peb nim no nyob peb hau hawm peb niam ces yog ua zoo siab ntau niam hlob, koj yog peb niam na mog. Hnub no peb yog koj tub koj kiv, wb yog ntxhais yog vauv tuaj saib koj no, nim no ua hnub kawg rau zaum no no, nim tsis muaj dab tsi rau koj ua niam, tsuas yog nqa tau ib re paj rau koj ua niam. Peb cov tub cov kiv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, kwv tij neej tsa sawv daws thov txhawb koj lub dag lub zog, koj mus kom mus cuag rau txoj kev ntawm koj nim no lub siab koj xav tau. Peb muab ib re paj rau koj, txhua tus muab paj rau koj, koj mus lwm tiam koj rov qab los los koj los cog paj xwb na mog, kom koj lub neej rov qab zoo li qub. Koj los nyob rau tiam no los koj yeej los muaj txoj hmoo lawm, koj muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv nim no nyob muaj koob muaj npe lawm ces yeej yog zoo kawg. Peb txhawb koj dag koj zog kom koj mus txog ntuj ceeb tsheej kom txog rau qhov li koj lub siab xav tau na mog, peb niam Tooj Pov na mog. Ua tsaug. Koj nkauj koj muam, lub hauv paus txiv coob tus duaj. Ob hnub tom qab no koj los yuav kuv ntxhais, koj los yog kuv vauv. Hnub no kuv yog neb niam, kuv thov tshwm sim los yog neeg nyob ntiaj teb no, txog hnub laus kuv laus, txog hnub tsov kuv yuav tsov, hnub no tau roj kuv yuav tshais, tau neev kuv yuav mus. Thov kuv mus kuv tseg os, plig tub plig kiv, plig qoob plig loo, plig txiaj plig txhuv, tseg kev txawj kev ncai, kev nom kev tswv, tseg os kev sib hlub kev sib cog, kev cog paj cog ua lus nyob rau neb ob tug me nyuam txij hnub no mus, kom neb nyob, neb tsuas muaj lus noj qab nyob zoo. Es kuv mus ces tau roj ces kuv yuav txais, tau neev kuv mus. Hnub no ces kuv ntsib neb ob tug me nyuam li no, kaj ntug tag kis txog kuv caij ces kuv pom rau nws nrog nws pom neb li no, neb nyob neb txhob txhawj xeeb txog kuv no na. Tham rau nej na. Nyob liaj nyob teb nkaus xwb kuv na. Laus ces ua tsis tau dab tsi ces mus nyob tom teb ntau xwb. Ua los hauv tsev lawm.